Күңелем булқынғаны тауған ауылымды хағынған сақтарда мен атайымдың йырларын йырлайым тей, Орс қалаһынан Минзәрә Аққошева. Ул яшәгән Орс қалаһы менән тыуган ере Янсура районы Идәш авылы араһы бик үк ерак булмаһа ла, юлдар еш төшмәй, һагындыра. Һагышын йыр менән баса үҙешмәкәр йырсы һәм композитор Минзәрә Аққошева. Атаһы Янсура районының Идәш авылы уҙаманы, Бөйөк Ватан һуғышы ветераны, халыҡ йырҙарын оҫта башҡарыусы Нурулла Сөләймәновтың яратып йырлаган йырҙарының береһе был йыр. Сөләймәновтар барыһы ла ҡурайсы, йырсы, һүҙгә маһир булғандар. Янсура райондары Башҡортостандан сыҡҡан күпме йырсылар бар. Һәм барыһы ла танылған йырсылар бит. Беҙҙең еребеҙ Башҡортостаныбыҙ бирә. Шундай матур йырҙарҙы. Моңдо бирә, рухты бирә. Беҙҙең иҫ матур туған Башҡортостаныбыҙҙан алған бик матур ҡомартҡы ул йырҙар. Шунан килер тип уйлайым. Атайым да мәрхүм һәр ваҡытта бик матур йырлай ине уның көйләрҙәренән. Уның йырҙарынан тәүҙә ҡурай уйнай ине, анан йырлай ине, анан шиғырҙарын яҙа ине. Күңелемдең теләге буйынса, йөрәгемдең ҡушыуы буйынса йырҙар яҙа башланым. Хәҙерге көндә 40 йырҙан ашыу йырҙарҙы йырлайҙар. Азамат Тимиров, Сибай дәүләт филармонияһы йырлай, Яруллин, Билдан Яруллин, Жауит Зөлфия Шакировтар, Артур Туҡтағолов. Минзәрә Аққошеваның атаһын заманының сәсәне тейеп атарға ла мөмкиндер. Ауыр һуғыш хәтирәләре, һуғыштан һуң ауылды тергеҙеү кеүек донъя мәшәҡәттәре баҫһа ла, ул буш саҡтарында ҡулына ҡәләм, дәфтәр алыр булған. Уй кисерештәрен шиғыр итеп яҙған ул. Ҡыҙы Минзәрә Аққошева ла уларҙың байтағын үҙенең Ақҡош йыры тип аталған йыйынтығына ла индергән. Атайым Бөйөк Ватан һуғышы йылдарында Сталинград һуғышында булған бик батыр. Ул атайым 12 йәшендә китеп, инде служить бөткәндән һуң инде ҡайтам дигәндә һуғыш башланып китә. Һуғыштан ҡайтҡандан һуң 7 йылдан һуң күргәс, әсәйе, ҡәсәйем атайымды танымай. Бына ниндәй 12 йәшлек баланы оҙатып, ҡәсәйем минең 5 улын һуғышҡа оҙата. 5 улын һуғышҡа, өсәүһе боролоп ҡайта, икәүһе унда шағир, ней, Һәҙиәт ағайҙар, олар батырларса һәләк була, политрук була алар. Мин һаман да һуғыш фажиғаһын төштәремдә күреп уянам, походтарға барам, һөжүм итәм, фашисттарҙы туҡмап маташам. Уянып китәм, өйҙө тынлыҡ баҫҡан, һуғыш та юҡ, ятам өйөмдә, һуғыш хәтирәһе ҡабатланып, шул ҡайнаған икән мейемдә. Артиллерист булдым һуғышта мин, йәшен күк йәшнәп йәшәнем, әллә инде баҫты аяуыз ҡартлыҡ, көсһөҙләнә бара күкрәгем. Бала саҡтан оҙон көйҙәр тыңлап үҫкән ҡыҙға үкенескә ҡаршы профессиональ йырсы һөнәрен алырға насип булмай. 10-сыны тамамлап Өфөгә сәнғәт институтына уҡырға инә торған йәйҙә ул юл фәжәғәһенә тарый. Ауыр операциялар кисерә һәм эшкә урынлашайым, бәлки аҙаҡ уҡырға барырмын тигән уй менән Орск ҡалаһына эшкә килә. Ҡалала ул баш көллө мәҙәниәт эшенә сума, концерттарҙа, агит-бригадаларҙа ҡатнаша. Орскиҙа яратҡан хәләле менән донъя ҡора. 2 ул, 1 ҡыҙ үҫтереп, бәхетле йәшәгән бер мәлдә ире ҡапыл вафат була. Үҙенең 3 балаһы өҫтөнә тағы ла 5 сит балаға әсәй наҙы бүләк итә ул. 5 бала менән тол ҡалған ирҙең 2 йәшлек ҡыҙы бәләкәй генә ҡулдары менән әсәй тейеп сат йәбешкәс, улар яңы ғаилә ҡора. Икәүләп 8 баланы тигеҙ ҡарап, оло тормош юлына баҫтыралар. Минең тормош юлымда 5 балаға сит әсәй булып та, аларҙа мин тик яҡшы һүҙ генә ишеткәнемә мин ҡыуанам да, ғорурланам да. 8 балам 8 төрлө, 8 лә алтын төрлө, алтын төҫлө. Шуға күрә аларҙың барыһына ла мин рәхмәтлемен. Алар һәр беренсә үҙен кәңәшкә киләләр. Кәрәк икән беҙ атайы белән беҙ ярҙам итәбеҙ, ҡулыбыҙҙан килгән тиклем кәңәш итәбеҙ. Барыһы ла тормошталар, барыһы ла матурҙар, барыһы ла үҙ юлдары менән баралар. Аллаға шөкөр, ҡайғы хәсрәт күрһәтмәйенсә, үҙҙәренең тормоштары белән үҙҙәренең балалар үҫтерәләр. Минзәрә Аққошева 10 йыл Орск ҡалаһы башҡорттары ҡоролтайы рәйесе вазифаһын башҡарҙы.
Башкорт телен әсә теле буларак укыту, ошо якта гомер иткән үсәргән кабиләһе башкортларының мәдәниятен һаклауга юнәлтелгән күп эшләр башкарылды ул вакытта. Эшен өлкә хакимиятендә лә баһаланалар. Фидакар хезмәте өчен ул өлкәнең бөтә дөнья башкортлары корылтайының күп мактау кагызларына лаек. Халыкты бит ул 20 меңнән генә түгел, халыктың иске дөньяһына, халыктың яшәешенә, балаларны укырга кертергә ярдәмлаштык. Үзебезнең башкорт телендә төрле яңа ел байрамдары, кыш бабай байрамдары үткәрәйнек. Төрле байрамдарда башкорт уеннары уйнатайнек һәм башкорт үзебезнең теге итаем уйната торгайнек. Һәм шундай зур эшләр алып бардык, Аллага шөкер. Әле лә ул каланың һәм өлкәнең иҗтимагый тормышында кайнап яшәй. Башкортстан сәнгать әһелләренең концертларын оештыру, түңәрәк өстәлдәрдә, һабан туйдарда, ардаклы якташларының юбилей сараларында катнашу тейһеңме, береһе лә унан һәм ул етәкләгән Карлугас ансамбленән тыш үтмәй. Һуңгы елларда ул башкорт хатын-кызларының милли киемен тергәдеү өстендә ныклап шөгыльләнә. Шәхси кием коллекцияһы булдырган, Башкортстанга селтәр эшләргә өйрәнү өчен осталык дәресләренә бара. Ошо ук сыйфаттар кешенең тынгыһыз, иҗади шәхес булуы турында һөйләй түгелме? Бәләкәйдән үк касәемдең матур итеп сулпалар тагып, касәемдең һәм инәйләрдең сулпалар тагып, дини байрамдарга йөрүләрен, булай байрамдарга килүләрен һәм көндәлек матур итеп сәсмәләр тагып, сәсмәләрен түшәлдекләр киеп йөргән һәр вакытта кызыга торгайным. Һәм үземдән шул киемнәрдә киегем килә торгайны. Анан һәм менә иң якын дусым атаклы Сәсәния, танылган, Башкортстанда танылган Сибайда яшәүче Асия Гайнуллинаның бүтән эшләрен күреп хайран калып һәм унан өйрәнеп, үземдә менә инде шәхси коллекциялар булдырга тырыштым. Булар әлбиттә үзем сикте менә булардан түшәлдеректе үзем эшләргә тырыштым. Һәм сигүдәрен был безнең үзебезнең үсәргән ырыуының билдәләре менә булар. Орск калаһының оста куллы катындарын да милли кием тегү, селтәр, кашмау эшләү серләренә ялеп итмәкче ул. Яңа йырдар иҗат итә, көндә тиерлек яңа шигырьләр туа. Иң төп максаты атаһының шигырьләрен туплап сыгару. Ошо эште үземнең кулдарым белән менә инде эшләнем. Иткеткесете үзебезнең үсәргән ырыуның тамгалары барыла. Менә бу котны дип атала бит инде. Һәм әлбиттә бу тәүге эшем. Тагын да Алла бирһә башкорт катындарын йыйнап, бер мастер-класс үткәртергә дип торабыз, ниятләп торабыз. Айтуган, республикабызда декабрь айында башланган Курай байрамы күрше өлкәле һәм төбәктәрдә лә дәвам итә. Яңгыраһын Курай, тынмаһын Курай моңы дигән һүзләр был сараның девизына әйләнде. Ысынлап та, Башкортстандан административ сиктәр генә айырган милләттәшләребезнең мәдәни бәйләнештәргә һуһаганын күрһәтте ул. Йыр-моң өчен бер ниндәй дә кәртәләр һәм сиктәр юк. Силәбелә лә үтте Курай байрамы. Караван-сарай строили в Оренбурге башкиры своими силами, на свои деньги. И с разных сторон приехали своими юртами, своими провиантами. И один парень влюбился в девушку из соседней юрты. И он сочинил вот эту песню. А песня называется «Караван-сарай». Ике 2016 елда республикабызда һәм милләттәшләребез күпләп яшәгән төбәктәрдә Курай байрамдары оештырылды. Курайсыларды Оренбур, Пермь, Свердловск, Һарытау, Һамар калаларында ихлас каршыланылар. Силәбе өлкәһе сәнгать һөючеләре өчен Маһир Курайсы, Башкортстанның халык артисты, Салават Юлаев исемендәге премия лауреаты Азат Айыткылов осталык дәресләре узгарды. Мен Силәбе өлкәһендә беренче тапкыр гына түгел. Берничә ел элек Силәбе яшьләрен Курайга өйрәткәнем. Шуннан былтыр Коншак районының Маяк авылында Алла Тагала бер ансамбль оештыргайнык. Быел
3-нче тапкыр ошо ансамбльдерди яңынан өстәп, яңа кешеләр килделәр. Ике ансамбльде бергә кушып, тагыла бәләкәйләр шөгыльләнделәр. Менә шу кыска гына вакыт эчендә 35 кеше менә хәзер сәхнәгә сыгыса. Бөтен илдән ашу кеше шөгыльләнде. Мен әйтергә теләйм, Силәбе өлкәсендә башкортлар курайга еңел йөренәләр. Чөнки генная память дигән һүз бар. Генный хәтер. Шуңа микән инде менә еңел алалар, еңел уйный башлайлар, еңел йөренәләр. Осталык дәресләреннән һуң өлкәнең иң зур залдарының береһендә Башкортстан сәнгать әһелләре менән берлектә гала-концерт оештырылды. Сәхнәгә кесеһе лә, олыһы ла күтәрелде. Улар араһында тиктәнен артык кызлар курай уйнаны. Һәвәскәр курайсыларның иң яшенә 10 яшь булһа, иң өлкәненә 70 яшь ине. Калала нәкъ Курай байрамы узгарылган көндәрдә Башкортстанның Милли әдәбият музее хезмәткәрләре Силәбе өлкәһенә экспедиция менән килде. Мәгърифәтсе Мифтахетдин Акмулла әҙҙәре буйлап йөрөнө улар. Китапханаларда осрашыуҙар үткәрҙеләр, хәтер барланылар. Был төбәк халҡыбыҙҙың оҙон көйҙәрен, өләң һәм иртәктәрен һаҡлаған бәрәкәтле ер. Ҡулдарына Курай алған, йөрәгенә башҡорт моңон һалған замандаштарыбыҙ ҡулында милләтебеҙ яҙмышы. Белемле еңер тигән халык. Башкорттар тапшырыу һеҙгә аҙна һайын тарихи мәғлүмәт һәм замана яңылыҡтарын еткерә. Тәҡдимдәрегеҙҙе, теләктәрегеҙҙе әле экранда күренгән tv-һыҙыҡ.rb.ru сайтына яҙырға йәки Өфөләге 251-73-92 телефонына шылтыратып еткерергә мөмкин. Һау булығыҙ. Киләһе сорашҡанға тиклем.